Good morning. Yatano na hai fung kaham. Tabung na ang thuma basawo brush khai baikha brush khai baikha hingke tabuk hingke anchereno tuition rokna bagui tabung chereno bo basariwi brush khaina rohongo baduma hamsak tabuk hingke ang khai kitchen hapjago naita tamu tui rok thungui kisa nangnai allergy bo bari tongkha kisa hingke tui nangmani pore hingke cha nangjago naita phungni routine cha nangnai tarpore hingke mamirok songnai tini hingke exam ni bagui cherainai tini sarik phungono tuition poririnai hingke bono tuition tanangnai mairok chariwi apai haike jotono haino hai ani channel lamchogo norok ano support khai tongdi tei ani channel o je nai tongnai please katal wngoi tongkha hingke like and subscribe khaiti tei aboni pore ang tuition rok bai haino hai malai iko naidi naibai ani kitchen ni halat tang morok no hubai nai filter rogo tui danai filter tui danai ani phungni sob somoni routine tarpore khai hinani moila morok clean khaibai nai kini phaina pore iko dustbin omo moila bego dajak omono moila khipnai haike tabuk iko mui hingke iko naidi friends rok tabuk hingke ani canteen rok ni phungni mamui ni bagui ang start khaikha naidi ang tamtamo songna bagui ready khaikha yango kochai bai mui masing kosomjak omono ang outro chanai risonriwui tarpore hingke iko mona outro chanai outro berekhe thokjago tabuk mui masing thogui tongo paitui mono ang last o hingke recent chari chanai iko yango khai tongo keha fol bai omo dal omono cherai rok no songoi rinai tei ani husband bo hamjago cherrai bopha bo tei yango hingke tongo omo wakere omono hingke tabuk ang mosting khaijago nang belai kheno thokjago tamo himale tamo wakere ni season bono to sob somoi maya hingke omo khai moso hingke o outro bo sirinai do ani cherai bo mui masa outro kosa outro rok hingke chama chao ani cherai okra hingke abono songoi risinai tini bagui mui omo chungno omono songoi tini phungni ani mamui nai tei mia horni bai milok songjak tongo amoni hingke ba uthungui risinai ta hingke friends rok ang nog no kaisa kok sari khaina muchungo tamo himale naidi do chung to thok thukya pano chai tonglaijak berama bwtui je nini nogo tongmani na naidi 28 tarik ni simi 28 February ni si o je hunger strike khaiui chini borok rok jotono chini borok ni kaham ni future ni bagui constitution solution ni bagui hunger strike tonglai chini bo bagra bo hingke boso kosto ongoi tongkha na mai chaya chini bagui naidi uansuk baidi chwng jotono uansukna nango chwng se bwsa bwtui gwnang thangui maya bono chini borok rok kaham kwrwng je tongnai rok jubok rok okra chakra rok thangbaidi logiri baidi yang khai gan dal kutugui tongkha ta friends rok hingke yang hingke kaito iko outro boksajak omo ta kutugui paikha hingke finally ani mamui monbaikha iko wakere mosideng dal hingke yango khai tongo outro garam garam hot hingke iko mo hingkake ani mia horni milak bai amo thungchak omo bai no tini ani khana hingke friends rok norok jotono ani channel no nai tongdi tei subscribe share khainani tapokti tei ano asuk
support khaimani bagui barai belai kheno hambai mario tei ani bolongso sanai tong. Hello guys, jotono no haino hai phone kaham ya pharo tei ani hamjangma pharo. Tampo hingke tesa tini mamu sona ni suru jangka. Matamu sanjaman sajana bathai tang gang no taklai posoni tini puila chao. Tam baga no phone bi tongo iki. Aro tam ni kha motor posole khuguri kha do tei ko nakai mushroom ikha tei ko soi ni kha kaini kai tham. Abono haina hayang tini tesa awandro saram chasabunai awandro last tak he disumli woi chasabunai ta. Tamu kena rani hinmana na pranchong tamu nang awandro mamang da musai ta. Tamu ngai tini am haina miawo chakha thokbai abai phaisa chakha do mushroom tei sajana bathai alu sabuli chakha ngai tesa bara dong hingke babono kang tini khe awandro ya chana muchung hingke ba awandro khaijasinai awandro mui berama mui hingkang balai na hamjaba bagui jara nayo ta. Oi mama, mama hayo. Tabang sana. Tuling rok, soya sak. Yang kan mama putili. Tam khajang. Oh my god. Motor tawa. Ano pa sero kara. Motor khuna hini bon hai kai motor khui mata ni su. Mai cha. Phun của ya có tươi mày sao bà. nước sải Sao bà? Ikaw na suwa din, so ano mo, hanya dia mo yung itang katabo, awan di kaya nang ita, awan, orwari sumbay, eglo itang rika. Wow. Sama ni favorite moi sampai di komen kayak friends ya. Ngoài cái rồi itu nama tabuk kemai sasinai kurung kari woi kisawan di mana kudu kai kudu keratung.